Guy Arendt sot, d'Bankereglementatioun ass net ëmsoss. Dat ass richteg. Mee mir mussen awer oppassen, et ass schonn ugeklongen, datt d'Banken hir Rentabilitéit net verléieren. An do hu mer a leschter Zäit alarméierend Noriichte kritt aus Lëtzebuerger Bankekreesser. Wann den Know your client an d'Reglementatioun an ëmmer nei Texter en Opwand mat sech bréngen, deen net méi ka gedeckt gi vun de Revenue vun de Banken, dann hu mer iergendwann eng Kéier hei zu Lëtzebuerg keng Bankplaz méi. An ech wëll einfach e Beispill ginn, e ganz einfacht Beispill. Eng Gesellschaft huet entre autres an hirem Objet social, entre autres, e klengen Deel, Agent de joueurs de football ze sinn. Déi Gesellschaft kann zu Lëtzebuerg bei kenger Bank méi e Kont opmaachen. Agent de joueur, rout Luuten, nee, maache mer net, maache mer net. Wat mécht se? Si muss op Online-Banken auswäichen, op auslännesch Banken auswäichen. Dat ass keng gesond Situatioun. Ech hunn en anert Beispill elo, En prévision vu Greco-Gaffi-Visitten an esou weider ginn Notairen hei zu Lëtzebuerg strofrechtlech poursuivéiert, well se Vente en état futur d'achèvement vun Appartementer gemaach hunn u Leit, déi aserbaidjanescher Nationalitéit sinn, déi hei liewen, déi hei hir Firma hunn, déi hei hir Autorisatiounen hunn, just well et Aserbaidschanier sinn. Dat ass eng Hérésie, dat ass Rassismus, dat ass Rassismus op Nationalitéit hin. Déi Leit, déi Bénéficiaires économiques sinn zu kengem Moment poursuivéiert ginn. Zu kengem Moment goufe virgehäit, datt se Blanchiment géife maachen an déi Notairen, déi ganz simpel Vente en état futur d'achèvement gemaach hunn, gi strofrechtlech poursuivéiert. Esou kënne mer net virufueren. De Claude Haagen huet mat Recht higewisen op d'Risike vun Tradingplattformen, vu Börseplattformen an esou weider. Den eenzege Problem ass, et ass net den Objet vun dësem Text, mee et war awer gutt, et war awer gutt mentionnéiert. Dann zum Josée Lorsché, Ech hätt ni geduecht, datt ech mech hei op der Tribün eng Kéier misst zum Affekot maache vum Luc Frieden. Mee wéi de Luc Frieden 2008 déi Kris gemanagt huet, op Handschlag oder net op Handschlag, en huet Aarbechtsplaze gerett an en huet virun allem och d'Erspuernesser vun de Cliente vun der BGL a vun der Bill gerett. Ech wëll net wëssen, wou mer haut wieren, wa mer de Luc Frieden deemools net gehat hätten a wann deen déi Kris net esou magistral, magistral gemeeschtert hätt. Dat muss een einfach soen. Wéi gesot, et goung net nëmmen ëm Aarbechtsplazen, et goung och ëm d'Epargne vun de Leit. A wéi vill Leit, déi eis elo nokucken, haten deemools e Verméigen op der BGL oder op der Bild stoen a se kruten dat duerfir gerett. Op Gender a Gréng ginn ech net an, dorëmmer geet et net. Mir wëllen alleguerte stabil Banken, mee wéi gesot, Här Minister, ech weess, dat ass och ganz oft europäeschen Drock, mee d'Grenze sinn erreecht fir d'Banken. Soen ech Merci.